barakatuhu. Hás gorí añí onorár bái Uki Mong aijja RRA or torfóttun aróbbar házir óiyi. Aijja 24 tarík, 5 mac, 2024. Aijja Arkanor bútore solodde hálot lóiyoré rifuzi kemor mazé becá bicí hotálatili zulúm ottasar gorédde inor babote kissú hotá hoiyúm. Ar yar baade bidecór mazé ICJ mazé Gambiyar torfóttu, ukilor torfóttu Bormar hé kurt e saidottú íngilla kes goríbolla bóliyoré furafuri toiyari ekcon lodde íngilla inor babote kissú hotábattara hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátot Arkanor mazé solodde hálot mutafek zibá terrorist Mog bagi dormiyanor mazé dua, zibá Bormar hókumot militari asé, ibá dormiyanor mazé Rohingya koumor uore becá diya zulúm ottasar gorédde inor mazé pablik ókkol gáli ódde, moredde baade loizai loizai kidnap goré, zulúm gorédde inor babote onorár muntú nái, zeddúr fari eddúr aijja hoiyúm. Kintu ehón terrorist Mog bagi ziín asé, iíne ehón ziín niki Busidong de hótom gorí félaiye. Ar íngilla Aikka mazé Rasidong mazé yó íngilla ehón Mog bagi ókkole duan dara furai di félaiye. Ar íngilla becá bicí manúic ókkol ferecani hálotor mazé fori giyé, sintar mazé fori giyé goi. Ar íngilla becá bicí duan dara, íngilla uggúa Jamal Husen, ar íbar bafor nam óilde asé Mufizur Rahman, ar íbattún diyan duan asé. Duan yíanor mazé Borma thiañ 20,000 lak foijjonto mal asé ekkán duanor mazé. Kintu bái báiye añárar hoóde duan dara beggín Mog bagi ókkole furai di félaiye, añárattú becá bicí duanor mazé íngilla becá bicí, becá bicí mal fottor asé, bicí thiañr mal ókkol asé. Añára becá bicí toblif ói giyé goi, becá bicí mosibotor mazé, sintar mazé foijjé añára. Duniyare ekká zanai do, íngilla hoiyóre bái báiye añárare riport goijjé de íngilla dahá zar. Ar Mog bagi íngilla manúic ókkol óiya noiya manúic dóri dóri thiañ gunari lor, ar fara zalai di féler. Ar ehón Bormar ziín niki Tue Min Aung asé, Tue Min Aungor ehón fisar ókkol íngilla Nepalot, Indiyar mazé, ar íngilla Malaysiar mazé, ar íngilla Omanor mazé, ar íngilla ziín niki Indonesiar mazé, Thailandor mazé ziín Mog asé, inor mazé asé, Bangladecor mazé duan darar mazé ehón Tue Min Aungor fisar ókkol duanor mazé background di diyóre lagadde Moge íngilla dahá zar. Kintu ehón añárar ziín niki Rohingya báiyain asé, Rohingya báiyain de añárar ziín niki uggúa, añárar uggúa zibá director Abu Ahmod asé, ibár Abe Satabulla zibá asé, ibár gembar background honikka íngilla background lagai de íngilla dahá no zar. Aijja zibá terrorist Mog bagi, ibá honó aijjó honó hókumote mani loiyé de yó nái, honó international o mani loiyé de nái. Ar yar baade asé íngilla New York or mazé asé, Americar mazé íngilla Mog ókkole hamla gorédde, íngilla hortal gorédde, demonstration gorédde, añárar Mogor gór furai di félaiye, ar añárar Mogore mari féler íngilla Rohingyaye, íngilla hoi hoi Rohingyar koumore íngilla dui lombor hosuri dibolla bóliyoré tará demonstration gorér, kintu tará zeén gorér íngilla añárar pablikottú yó íngilla fottí zaga ba zaga íngilla Rohingyar horkot goríbolla íngilla Mogor enjam diya foredde tolla añárattú yó Mogore enjam dibolla bóliyoré keéngorí Mogore añára nise di faijjum, yíanor babote añára kintu ehón uggúa demonstration añárattú becá bicí joldi bicí ki óiye, important óiye. Kintu kiyólla bóli Bormar mazé Mog bagi ókkole íngilla manúic mari félaiye de, ar íngilla horkot ókkol gorér. Ar íngilla Mondu townor mazé ziyán niki Nolboinna asé, Nolboinnar mazé yó íngilla uggúa Ayatullah hoi ba fara raike seppa. Kintu íbar góror mazé ehón Mog bagi ókkol íngilla dhoóñr dhoóñr militari ókkol, hókumot ókkol íngilla tar góror mazé sára lor. Kintu tará ehón becá bicí RSO ókkolore yó zaga de de íngilla uggúa báiye riport goijjé. Ar yar baade becá bicí ehón manúic ókkol gáli gorér, ehón loizar goi. Ar yar baade Siddafarattún ar íngilla Feramburre saide hodún manúic asé, manúic ínoré yó ehón Mog bagiye becá-becí zulúm goríbolla bóliyoré furafuri toiyari lodde éngilla dahá zar. Feramburor mazé ziín gór asé, iíne fura dibolla tarár torfóttu furafuri ekcon lodde éngilla dahá zar. Ar éngilla becá-becí aró éngilla oinno oinno fara ókkolor modé yó becá-becí Mog bagi ókkolé Ruáingga ókkoloré zaga sombotti hári loi féler, dohól gorí féler, guru sombotti dohól gorí féler. Kintu Ruáingga maa boinaindor uore becá-becí zulúm ottasar gorédde iínor baabute ar honó duniyai aijjó foijjonto ekká Mog bagi ókkoloré, terrorist Mog bagi iínoré éngilla ruki nofarer. Kintu ehón añáráttu ruká foredde Mog bagi ókkoloré. Kintu añáráttu militari hoóde íba Bormar hókumot. Íbaré ruká foredde noó, añáráttu becá-becí. Añáráttu terrorist Mog bagi iíne añáráre hótol gorí féledde dekón né. Añáráre zibá hókumote, Bormar hókumote zibá jenosaid nógoré, zingilla gorí nógoré, íngilla gorí ek lombor foóila daháiye dé Bormar hókumote añáráre jenosaid gorá. Yar baade amattá hoóde dé Moge, Mog hodún terrorist uçíyoré abbar tará añáráre ítattú aró tin dhabol gorí añáráre jenosaid gorér. Iín tuáñra, iínor baabute hotá nohó, tuáñra oinno ogún uite engoré, uite engoré, eén zodi hoódde ói gile, añára Ruáingga koumor uore becá-becí aró zulúm óibo dé éngilla dahá zar. Kintu añárar zibá niki freedom fighter asé, itarár baabute onorá duniyaiye honó uggúa modot gorédde, taráre modot gorédde nái, kintu feçer feçer matedde. Kintu añárar zibá niki freedom fighter asé, tarálla hókolla abas diyoré, fottí zonoré é hókot zomát íbar modé íngilla uggúa tarár bútore gólaiyoré, tarár zasé bútore, tarár loi miliyoré, Ruáingga koume beggún ettefak óiyoré, añáráttu Bormar zibá terrorist Mog bagi asé, íbar furaibolla añáráttu toiyari lor. Kintu íngilla Abu Ammar torfóttu íngilla furafuri terrorist Mog bagi iínoré yó furafuri maribólla bóliyoré furafuri toiyari lodde éngilla dahá zar. Kintu asté dóri ham goitté bodhor gorí zoldi gorí nofaré, yar baade asté dóri ham hodin gorá foré. Étolla báiyain, añára ziín niki freedom fighter asé, itaráre support goró, becá-becí taráre support goró. Kintu ziín niki añárar Ruáingga koumor uore zulúm ór, iínottú añárar Mog bagi ókkoloré becá-becí íngilla tarár loi keéngorí mukabela añára gorí faijjóm dé, yián añáráttu becá-becí báfonnan, becá-becí dorhar dé yián dahá zar. Kintu yar baabute aró Bangladecór refugee camp modé, aró usu dormiyanor modé, aró usu ókkole zasé íngilla becá-becí hórkot ókkol gorí gorí, guli mari mari Ruáingga fuain ókkol mari féler, ar Ruáingga maa boinaindóre íngilla tíaiyóre zulúm gorér, ar íngilla ar uggúa zasé, uggúa Romida bocói zasé, 63 bosór, ar íbar fua zettór modé aró usur fuainde góttu nelai loi zargói, e thaim modé maye guzori uiththé ar maaré guli mari diyé. Íngilla hon kempót hoilé Kutufalong kemp dhabol ozunor modé bitiri bolokor modé íngilla riport giyé. Ar yar baade ziín niki si bolokor modé íngilla añárar uggúa báiyoré uggúa hamottú aiyédde uggúa fua, 13 bosóijja fua, íngilla hamottú aiyédde thaimor modé aró usur fuainde zibá niki Nur Alom, bafor nam Dil Muhammod, e fua ítara tin sair zone zasé íngilla guli mariyóre fuawáre íngilla mari félaiyé dé, taró femilittu añárar RRI modé riport gorédde íngilla dahá zar. Kintu koumor uore becá-becí zulúm ónor zoriya aró usure edé ókkolor modé zodi onorá zodi lari nofaró dé, añza félai nofaró dé gile, onorá báiyain, onorá kamiyab nozaibá. Zeddin aró usur kemottu onorá sóol dura fan zodi durai nofaró dé gile, onorá kamiyab modé táiba, kintu dábai faille kamiyab táiba. Zodi dábai nofaró dé gile kamiyab ói nofaribá dé yián fablike becá-becí onorár uore acá gorér. Ar hás gorí zedún bidecór modé báiyain asé, añárar Ruáingga koum asé, becá-becí Ruáingga refugee maa boinaindólla becá-becí dua gorédde íngilla dahá zar. Ar étolla onorá zoldittú zoldi íngilla Kutufalong kemp 5or modé yó aró usur fuain ókkol íngilla garí bóri bóri loi zargói dé íngilla dahá zar, kintu taráre maitto sailé íngilla ar sáidottú ar hodún aiyóre zasé, íngilla taráre maribálla íngilla dahái noder, mani taráre eddikka basai erer, kintu fablikore ar dhátu ar sáide arekkán buzai dedde étolla bóliyoré fablik íngilla norom ói aizargói, étolla fablik dhorai zargói, kintu kótolla onorá honóttar modé nodhoraiba. Añárattú dhora foredde no, añárare ítara zingilla, añárar maa boin, za biçi síyor goijjé, fuain síyor goijjé, maa síyor goijjé, baf síyor goijjé, zingilla fuain zin maijjé. Ínor bodola onora furafur ekcon lo, furafur toiyari lo, onora honótto sári no diyo. Kintu añárar zibá niki hókkor freedom fighter, ARSA Salvation Army zibá asé, ibállai onora ingilla ekkána gorí tuáñra dóijjo dóro, kintu ingilla taráiyo, tará zingilla goijjé, ingilla tará Arkanor modé Mog bagire ingilla goríbo de ótolla bóliyore, onora maa boinain de nuwasor modé zin niki freedom fighter asé, tarálla ekká dua goríba, hamic kom ingilla zin niki kemor modé ze tará maa boinain gúm zai no faro, sukot bát nai, ingilla tuáñrattú guzoidde guzoidde gola báñgi zargói, ar ingilla biyaram ói zargói kessú maa boinaindottún, ar usur fuainde zin niki gór ókkol báñgi felaiyé, rari biçiyaindor gór báñgi felaiyé, ingilla mastor mari felaiyé, moloi mari felaiyé, zin niki añárar student mari felaiyé, Rohingya koumor uore beca beci genocide gorónor zoriya, Allah taalaye hoódde, tuáñra zingilla genocide goríba goró koumore, tuáñrar bodola ek dinor din loi daháiyum de. Yián za asé kessú báiyainde, bidecóttu báiyainde kessú yar age hotá hoói, kintu gódode Allaye pablikor acáre Allaye fura goijjé de yián onora dekó, só onora báiyain. Étalla hoóidde koumor báiyain, ham goréya ham gorí zaibogói, maroiya mari zaibogói, hoóiya hoói zaibogói. Étalla añára pablikore beca beci cúkuriya gorí, onora zoldittú zoldi furafur ekcon lo, kintu kemor modé ar sohó diba, fúrar dó lakí no diba. Ek kile ek goloc faní hái di tará eddó tuáñra ki goró, attack goró. Kiyólla hoilé ítara bol diyé dé, ítara gorí faijjé dé. Ítara bol no dito, ítara gorí no faitto. Kintu ítara bol donor zoriya ítara thiañ gunai loi, 4 lak, 5 lak thiañ gunai loi, ede thiañ ín nahái no loi, biçi fuaindor hók mari há felaiyé. Ítara tonzim solaiyé, ítara átiyar kinné, ítara zasé guli kinné, ítara ingilla dhoóñr dhoóñr suri, dou suri bana faijjé. Toi ítarattú nahái no loi thiañ hodún gunari diyé, tuáñra uñlloiyóre sombotti suror, dou suri zuror. Étolla furafur tuáñrare ekcon loibó de, pablike iín añára hoi fari yar age. Étolla hoóidde báiyain furafur ingilla kemor maa boinaindore beca beci añárar torfóttu cúkuriya. Ar zedún niki añárar bidecor modé báiyain asó, beca beci añárar Rohingya maa boinaindolla dua goríba. Añára ingilla maa boin ettefak táibolla bóliyore, sammiye ingilla táibolla bóli añárar torfóttu beca beci onorare acá gorír. Ar yar baade asé Gambiyare saidottu Bormar hókumotolla kes goijjé de iínor babute. Ar ehón zibá niki Gambiyar torfóttu zibá ukil asé, íbaye asé Bormar hókumotore ICJ modé ingilla no tulíbolla bóliyore asé, ingilla íbar modé uiththó no dibolla bóliyore ingilla ICJ modé ingilla mocora goijjé, kintu uiththó no dibo hoiyé de yíanor modé yó dahá zar, kintu ítara genocide goróiya, ítara kesor modé asé, ítalla bóliyore ítara ehón ICJ modé zibá miting asé, íbar modé uiththó no dibolla ingilla tarare arus goijjé de ingilla dahá zar. Ar Indiyar torfóttun ziín niki ingilla Bormar hókumotore ICJ modé uiththó no dito mana gorí diyé, ar e saide Bormar hókumotore Rohingya repatriation goríbolla bóli hon torika loiyóre gorá zouk, zoldittú zoldi Rohingyar hók bisar diya zouk, ingilla Indiyar torfóttu ar matta hoódde ingilla tará ki tará hoódde naki tará policy gorédde yíano no zani, kintu báiyain ere tará Twitter or modé lekánor mutabek, tará hoór mutabek añárattú hoóiya forer, koumore zanaiyé diya forer, tará Telegram modé leker, tará Facebook page modé leker.